Guys, jadi kita lagi merinding nih. Jadi kita kayak dengar suara televisi rusak gitu. Di mikrofon guys. Mikrofon. Coba kalian dengar ya. Sabar dulu ya guys. Sabar ya. Nanti ada suaranya. Tit nanti gitu. Atau suara televisi yang Bukan belum ya. Guys, belum ya. tit tadi. Jadi aku juga ikut denger juga ya guys. Aku enggak ya guys, maaf. Soalnya aku itu penggemar televisi. Enggak. Maaf ya guys, kalau ada suara lagu itu mamaku ya yang dengerin lagu. Kok enggak nih? Ting ting. Belum guys, belum. Aku mau main piano dulu ya. Ting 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 ting. Nadanya jangan sampai dingdong. Apa? Nadanya jangan sampai lagu dingdong. Kenapa soalnya? Guys, kalian denger gak tadi? Ada suaranya loh. Aku juga denger guys. See you.